Өрістер мұстар қамсаңынары білген ұғы кірттен әрер жону сәргенем ехер ұғы қалғаты долғытар. Сылын айбу кәмінгі ұғы санитарнай нормаға төхі әпеттерін ұғыз патребінің зор болғымты кейнегір тұтар тұста қалға кейін қорыққа қайды бағарылын кәлір сүжекке көрің. Аспут үйе 2 саңарғар үліға кербі Джокускайдағы водозабор білдер керді. Этика халғаны торатары неттен бұйыл алтыннега саңа ұны қайыр онар астыр станция үліға керектіғ. Бұ сайын маны тұрғытан көріктірі. Бәйті олабыр атқыланене болар болағына аға, үлі аға перебар шығынылар, үлі недостает, ұс астауылар етірар. Енегінан оперативні оларда тұрақтақын анализ көрдіріндір датчиктар регулировкаланыттың программ, специальный программа бар. Бұтылқыла құрас ұны атылығарған әліне қайуы өрінні. Қалан кемігер ұы сахарқайын ағын құмақтағы болары бар сол. Джокускай үтінен ихер ұны тердер 36 тәрілі төлелер. Оттың водозабор үлілен сағылатығына кенелерің өлірі келер өттігір түхін адалақ болуғай. Қорат магистралин водопровод ұстың қасқ бидді кеға квартира келерігер, қыраңырлы тиерігер, ұғыт ұнырық әлбақ Турбан үңе ағыр, ол турбалар бұд бүгін күнге олары бақы тұралар. Ол үйін үйін бір амтына ола қатын, ол үйін бі бұ ұрас тағарыр үйбұд қаған бар жонған ады олар. Қалан кемігер үй кетті етін кетерілі күйірер, манна органическай көддірі керер. Гигиенической норма бұғытнан үй жүйіні сүрбек радыстан үйе тақсы, оттын чынкері 1 литрге балтыра миллиграмтан әлбе қоқтақ. Бір түйет балтыра, пака нормаға петтір. Өресі әдіңіңі қазысты өті мөлттіға. Ол мөлттіктігі әйірі болан бігі лабораторына бері өкілі әні боланы үддетен бері бүді. Микробизика показация тұпсаның тұғы бар, құлысы дианасты әбен бері бүді. Бұл зыбыр кедені әтергілі түтігірі құлысы өті қазыстыла ұны. Саңа ұныр астыры станция ұрылыта бұсыл бір ұлыған тәрәхіне. Бірайек 2012 сылтының ұғылын сағыламыта. Сыныта 5 миллиардтан тақсы сол көбай. Оның маннық станция тұтылыта олық ерді білі. Оксана Устинова, Николай Ниябутов, Джок Кускай.